Дария кеуде таумысын, құрыштан құйған құдырет. Қарттарым, аман саумысың. Сағынып талай жыр туар, мадақтар әлі сан жыршы. Даланың исі бір құрап, қарттарым, аман сау жыршы. Кенжебек Күміспеков атындағы Қорғалжын ауданы мәдениет үйінің көркем өнерпаздары 1қазан қарттар күніне арналған Қарттарым асыл қазынам атты шағын мерекелік концерттік бағдарлама ұсынады. Күлгіні тастап кеттіңдер, алысқа сапар шеттіңдер. Бір жасап қалысын мәз болы, сендермен бірге көппен жер. Сендермен бірге көппен жер. Аққулар әні елімнен, аққулар сәні көлімнен. Shine.
жарасын.